tekɛ thok Naath. Banɛ ŋi̱i̱c kɛ tin la bani thok Nuɛri. Gua̱a̱th mɛni, banɛ ti̱ti̱ banɛ kɛ guic. Ti kɔn kɛ thok Naath, Dɛŋ kɛnɛ Jɔk a rɛy kakä, Jɔk cɛ wä rɛy kal, Dɛŋ a thi̱n rɛy kakä, cɛ Gɔɔk näk rɛy kakä, cɛ wä rɛy kal, Jɔk cɛ wä yiër, ci Dɛŋ wä yiër bä, Jɔk cɛ rɛc näk, cɛ rɛc ka̱m Mandɛɛŋ. Mandɛɛŋ cɛ rɛc thal, cɛ gat moc rɛc. Mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛmɛ ɛ thok Naath. Ɛ tuɔk nhial guɔ̱mɛ thok Naath, nɛmɛ ɛ Dɛŋ kɛnɛ Jɔk a rɛy kakä. Jɔk cɛ wä rɛy kal, Dɛŋ a thi̱n rɛy kakä, cɛ Gɔɔk näk rɛy kakä, cɛ wä rɛy kal. Jɔk cɛ wä yiër, cɛ Dɛŋ wä yiër bä. Jɔk cɛ rɛc näk, cɛ rɛc ka̱m Mandɛɛŋ. Mandɛɛŋ cɛ rɛc thal, cɛ gat moc rɛc. Mi ce̱tkɛ nɛmɔ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔni. Nɛy ti ŋuan, ni kɔn guic kɔn. La nɛy ti ŋuan la kɛnɛ confuse gua̱a̱th ɛmɛ. Okay? Mi guic kɔnɛ, ci kɔn lar ɔ Dɛŋ kɛnɛ Jɔk a rɛy kakä. Jɔk cɛ wä rɛy kal, Dɛŋ a thi̱n rɛy kakä, cɛ Gɔɔk näk rɛy kakä, cɛ wä rɛy kal, Jɔk cɛ wä yiër, cɛ Dɛŋ wä yiër bä, Jɔk cɛ rɛc näk, cɛ rɛc ka̱m Mandɛɛŋ, Mandɛɛŋ cɛ rɛc thal, cɛ gat moc rɛc. Nɛmɛ ci jɛn mɛny listen ki ŋi̱i̱c dan go̱r nɔ dee kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Min go̱r gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r jɛn wä bia ŋa̱c ɛn wä mi ci thok Nuɛr ci jɛ ŋa̱c. Dee ti̱ti̱, dee gua̱a̱r in dee ri kɛ ŋa̱c. Kä dee ri kuɛn in bä dee ri jɛ ŋa̱c. Min go̱r ɛ banɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ bɛ jɛ cot, 'cause go̱r kɔn banɛ in kɔn tuɔ banɛ kɛ ŋa̱c. Aiwa, ruanyɛ kɔn kɛ thok Naath, ɛnɔnɔ. Banɛ ŋi̱i̱c, ɛnɔ, kɛ rɛy banɛ, okay? Rɛy banɛ kɛ la very important, mi ci kɔn guic kɔn kɛ riw nɛn ti ŋuan kuac kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee ran dee rɛy banɛ, ɛnɔ, dee kɛ gɔr kɛ. Rɛy banɛ kɛ very important things, okay? Cala kɛ rɛy. Rɛy, okay, ci ri kɛ banɛ. Okay. Rɛy banɛ kä thok Nuɛri. Mi ci guici kɛ, riw nɛn ti ŋuan yɛn gua̱a̱th la kɛn a bath. You know. Tëëkɛ ban ti ŋuan ti bath Nuɛri thi̱n. Ti dɔ̱ŋ kui̱ ran duɔ̱ɔ̱p dan derɛ naŋ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ nɛmɛ. Nɛmɛ cɔal i̱ tha. Nɛmɛ cɔal i̱ dha. Okay? Sometimes dha dɔ̱ŋ di naŋ la tha kä ciɛ jɛn. Nɛmɛ dɔ̱ŋ di dee gɔ̱r dhok. Okay? Nɛmɛ ɛ nha dee gɔ̱r nhok. So, mi kɛn tin kɔn tin gɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Right now, dɔ̱ŋ ciɛ dee ŋa̱c jɛ nɔ nɛmɛ dee jɛ gɔ̱r ti. So, jɛn ɛ very important kɔ banɛ rɛy banɛ kɛ kɔn ŋa̱c, mɛn tin kɔn ɛ dhal kɛ kɔn. So, nɛmɛ just off topic. So, go̱r jɛn wä, you have to remember that. Okay. Kä ti lat kɔn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, you know, rɛy banɛ, kɛnɛ banɛ yual kɛl, banɛ kɛ mat kɛl, banɛ yual, tëë cɔal banɛ yual. Okay. Okay. Banɛ yual kɛnɛ rɛy banɛ ca bi kɔn mat kɛl. So, canɛ nɛmɛ ɛ a. Ɛ ɣä. Ɛ ɣä. Nɛmɛ ɛ ɛ. Ɛ. Nɛmɛ jɛn cɔal ɛ ɣä. Banɛ ruac thi̱n. Nɛmɛ ɛ o. Nɛmɛ ɛ o. Nɛmɛ ɛ o. Okay. Ti kɔn kɛ mi cɔal ɛ ɣä. Kɛ ɛ. Nɔ kɛ ɣä in ca thar kɛ gua̱th mɛ. Ti kɔn kɛ i. Kɛ i. Ba thar kɛ. Ti kɔn kɛ ɔ. Kɛ ɔ. Okay. And then the last part in dɔ̱ŋ dee kɔn lat ni ɛ vowel kɛ kɛl cɔal kɛ u. Ko ti kɔn kɛ vowel kɛl ci kɛ vowel kɛ nɛ mɛni ɛ vowel kä. So compared to this. So gua̱th mɛ ti nɛn kɔn kɛ tɔn. Dee kɔn rɔ guic ni, okay. Kä ti dee kɛ naŋ di, 'cause these are very important. Ti dee kɔn thok Nuɛr dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Okay. Aiwa. So nɛmɛ cɔalɛ a. Nɛmɛ ni a. Nɛmɛ a. Ce̱tkɛ mi gɔ̱r kɔn kak. Na canɛ nɛn jɛn guɔ kak. Okay, a kak ɛn mɔni. A mi gɔ̱r kɔn pal. Pal. No. Ɛ a. Dee kɔn muc kɛ mi dɔ̱diɛn. Gɔ̱r kɔn taŋ. Taŋ. Nɛmɛ ŋu? Ɛ a dɛ taŋ. Kä mi ca gɔ̱r nɛnɛ. Nɛmɛ ɛ a, nɛmɛ cualɛ di, cualɛ a. Nɛmɛ bap kɛ jɛ. Tëëkɛ different kɛ nɛmɛni. Okay? Let's say te dɛk jɛn canɛ mi naŋ guɔ̱n. Nɛmɛ, mi naŋ kɔn ɛ nɛnɛ. Kä naŋ kɔn nɛmɛ, naŋ kɔn ɛ nɛnɛ. Deri guici di tämɛ mi ji̱n kuɛn kɛ duɔp dan deri kuɛn kɛ. Let's say, nɛmɛ, okay, ɛ a kɛl. Nɛmɛ tëëkɛ a ni da̱ŋ rɛw, okay? Mi nhiam mɛ kal, nɛmɛ kaal. Kal, kaal. So mi kɛn ni duɔ̱ɔ̱p dan dee yɛ naŋ kɛ jɛ mi kɛn ni kɔn ŋa̱c, thilɛ way out kä ji̱. Mi dɔ̱ŋ deri nɔmɔ deri jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Then move a little bit closer. Kɛ bi kɔn kul nɛn a gɔaa. Okay. Good. So kä thok Nuääri, nɛmɛ cɔalɛ a kä ruaadɛ, nɛmɛ cɔalɛ a, nɛmɛ kaal, nɛmɛ cɔalɛ kal. Let me show you an example. Okay. Mi naŋ kɔn nɛmɛ, let's say, canɛ nɛmɛ canɛ mi naŋ. Okay. Dee kɔn gɔ̱r nɛnɛ. Te nɛy kɛ kal. Te nɛy kɛ kal. Kal mi la lath kɛ, la ja lath kɛ, dee kɔ lar nɔ la lath kɛ cieŋ. Kɔ bɛ ti kɔkiɛn bɛ kɛ thak raar. Nɛmɛ example. Te nɛmɛ can mi nɔ kal. Ɛn cä wä kal. Okay. Ala kal ɛmɛ, nɛmɛ mi lotdɛ kɛ thok naath. Okay. A gua̱thɛ dan ɛn la ni tin kɔn tin tek, tin la mɛ kɛ ric la kɛn wä tin cualɛ kal. A gua̱rɛ. But kal ɛmɛ lath kɛn jɛ jɔ cieŋ, ko ba ca cieŋ ca bil ku jɛ cualɛ kal ɛnɛ. Nɛmɛ kal a gua̱th dan tin ni tin kɔn ɛmɛ kɛ ric ti kɛ thin, bɛ wa kal. So ti ti kɛ different. So bi dɛk a kɛnɛ a bi cuŋ a, cuŋ a kɛ kɛl, ala mi, a jɔw mi cɛk cɛk, ti kɔ la jɔw mi cɛk cɛk, okay, mi cɛk cɛk. A kɛ ti dɛr kɛ, a ni da̱ŋ rɔ. So ci kɔn kal canɛ jɛ guɔmɛ, ci kɔn kal canɛ jɛ guath mɛ, and then dee kɔn lɛl nɛ. Canɛ kak gɔr, kak, okay, can ben guath mɛ ni. Dee kɔn duɔr gɔr ce̱tkɛ tar kiɛ something, par, canɛ par gɔr, par, kɛ ɣa̱n da̱ŋ rɛw, di ɛn ɛn, par, by the way, la ce̱tkɛ yaŋ mi ca näk ɛn dhin mi rɛy dee, la tëëkɛ par mi thin par cɛ rɛ thiɔl, thiɔl. Okay? So, di ŋa̱c ɛn mɔ, nɛmɛ ɛ a, kiɛ a, mi dee rɔɔdu kɛp kɛ jɛ, mi go̱o̱ri jɛ nɔ bi thok naath bi jɛ ŋa̱c. 'Cause ca bap ni kɛ kɛn ŋuani. No, no. A bi kɔn ŋa̱c ɛn mɔ, when you want to read something, bi ŋa̱c ɛn mɔ nɛmɛ tëëkɛ dɛɛ kɛn nɛmɛ. Nɛmɛ a, nɛmɛ a. Kärɛw. Okay? These are two different, ti tëëkɛ dɛɛ kɛn da̱ŋ rɛw. So, mi gɔ̱r kɛ a, ce̱tkɛ kak, ce̱tkɛ pal, ce̱tkɛ taŋ. Mi ɛ a ni rɛw, bɛ tëëkɛ bɛ yik jɔk bɛ naŋ i̱ a. Okay? And then bi ŋa̱c ɛn mɔ nɛmɛ tëëkɛ dɛɛ. Mi ca a ni rɛw cak lath thi̱n ce̱tkɛ par. Ɛnɔnɔ, a ce̱tkɛ kal, so bi dɛɛkdiɛn bi cu ŋa̱c. Ɛnɔ, right now, ci a ci ŋa̱c, mi mɔ, dee kɔn cɔl ɛnɔ jɛn, ɛ bay yual inɛ mi bä, ɛnɔ, but duni wä ca kulɛ dak kɔ go̱r kɔn banɛ duɔp dan dee kɔn kuɛn kɛ jɛ, dee kɔn kɛ ŋa̱c. Canɛ min wä kä mi dɔ̱diɛn ɛ cual kɛ mɛ, ban ruac kɛ ca wi̱cdɛ tuɔm, canɛ mi cuɔth. All right. Ci kɔn thuɔk kä mɛ nhiam, ci kɔn thuɔk kä a, ti kɔn kä ɣä. Ɣä jɛnɛ, cɔalɛ ɣä. Mi kɛ rɛw, ba cɔalɛ ɣä. Okay? Nɛmɛ ɛ ɣä. Nɛmɛ ɛ ɣä. Ɣä, ɣä. Canɛ mɛ gɔr. Kɛ go̱r banɛ dup tin kɔn dɔ̱ŋ dee ran dee rɛ ba dee jɛ naŋ jɛ ko. These are the thing tin kɔn la very difficult kä Nuɛri. Mi ci wee dɔ̱ŋ kuɛn duɔr ci jɛ mal a ŋäc so la bɛ jɛ mɛth. But mi ci dee jɛn ci ɛ ŋa̱c dee rɛ gɔaa. Ɣä kɛnɛ ɣä. Nɛmɛ ɣä, nɛmɛ ɣä. Okay? Sometime ala wu mɛ, okay? Ala wu dɔ̱ŋ dee jɛ mat kɛnɛ ɣä. Let's say, mi gɔr kɔn mɛ dɔ̱ŋ canɛ, no, canɛ nyan lɛl. Okay. Lɛk. Okay. Nɛmɛ lɛk, ɛ ɣä. Okay. Bi dɛk din ŋa̱c, nɛmɛ lɛk, Nɛmɛ läk, nɛmɛ läk. Canɛ nyɔk wä nyɔk mi go̱r kɔnɛ. Okay. Okay. Di kɔn mi di nyɔk ci kɛ kɛl. Okay. Kɛl. Then this one, di kɔn mi di nyɔk gɔr. Okay. Let add something here. Nɛmɛ ci kɛ kuäär. Okay. Ci kɛ kuäär. Okay. Canɛ duɔr min gɔr gua̱a̱th mi nyɔk, mi dee kɔn naŋ kɛ ɣä nyɔk. Mi dɔ̱ŋ dee kɔn kulɛ nyuɔth dee naŋ di ɛn ɣä ko ɣä. Ni ti ŋuan la ka dhalɛ. Okay. Canɛ mi gɔr tuɛk. Ɛ ɣä kɛl thin ɔnɛ. Tuäk kɛ ɣä ala wu kɛnɛ ɣä mi cikɛ jek cual kɛ kɛ wä kɛ thok naath. So bi naŋ kɛ nhiam bi kɔn a naŋ ni mɛ kä ruadɛ ba tuä bi kap bi kulɔ mat thin. So mi ji̱ ram mi go̱r dɔ̱ŋ dee thok naath, der jɛ go̱r nɔ der jɛ ŋa̱c, especially time dan dɔ̱ŋ go̱r ruac kɛ thok naath te bi riɛn bi go̱r dhen der naŋ nɔ. Nɛmɛ ɛ ɣä, nɛmɛ läk, nɛmɛ kuɛɛr. Okay. Mɛni ti ŋuan. So bi ŋa̱c ni wä nɛnɛ mi ɛ ɣä, ɛ mɛ kä ruadɛ cualɛ ɣä. Okay. Ɛ ɣä. Nɛmɛ ɛ ɣä. Okay. Di naŋ ɣä, di naŋ ɣä. Okay. Nɛmɛ ce̱tkɛ ɣän deri gɔr, mi gɔr i̱ ɣän. Okay, kiɛ ŋän. So mi go̱r jɛn ɔ dɔ̱ŋ deri thok nath deri go̱r deri ŋa̱c. So kɛn diaal a ti duɔ̱ɔ̱p dan dee ran der thok nath der jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. So mi ci thok nuɛri ŋa̱c, by the way, thing bikɛ cua easy kɛ ji̱. No. Banɛ wä kä ɣä. Okay, can mɛ can a ji̱ cut. Okay. Okay. Ci kɔn thuɔk kä ɣä, wä kɔn kä ɣä. Nɛmɛ cualɛ ɣä. Okay. Ɛlɛ ɛ a mi ca tharɛ kɛ ba cɔl ɣä. Mi kɛ rɛw nɛnɛ ba cɔl ɣä. Okay. Ɣä. Nɛmɛ ɛ ɣä, nɛmɛ ɛ ɣä kɛ thok naath. Nɛmɛ ɛ ɣä. Okay. Ɣä dee kɔn ran moc kɛ cɛɛt mi dee ɣä di la̱thin. Okay, canɛ kal mi lath guɔm. Kal. Kal ɛ mi jiɛni, you know, wi̱i̱ kut ɛ go̱o̱r kädu kiɛ ciekdu mi ci kuɛn mi te wec dɔ̱diɛn. Mi te dhɔr dɔ̱diɛn dhän bi cɔl nɔnɔ. Mi te dhɔr mi dɔ̱diɛn ɛn ram mɔ bi wee wa kal. Okay. An example ɛl. Okay. Cuɔl cɛ wä kal. Let's simply say like that. Cuɔl cɛ wä kal. Cuɔl cɛ wä go̱r nyiɛ tëëkɛ go̱r mi ti gua̱rä diɛn kiɛ ciekdɛ. Mi kɛn ni ben cäŋ ba cɔl i̱ kal. Kɛl na mɔ. Carɛ nyɔk mɔ mi dɔ̱diɛn kar. Kar. Kar cirɛ kɛ ala rɛc mi ca liac. Kɔn cɔl kar. Rɛc mi ca liac a cɔl kɛ kar. Example, gat wec mocä kɛ kar lɛɛk. In case dɔ̱ŋ tëëkɛ kar jɛn ca ji̱ liac and then tëëkɛ kar bi kar mɔ bi kulɛ thiec. Mi na jiök ni mocä kɛ kar lɛɛk. So nɔmɔ dee raan dee rɛ jɛ luäk. So kɛ thok naath. So ci kɔn thuɔ̱k kä ɣä, wä kɔn kä ɣä. Ɣä ŋäc kɔn jɔwdɛ nanɛ ci jɔw kɛl ɛ jɔw mi wee nhiam. Ɣä. Example here. Kar. Kar, kar kɛ ti ŋuan. Alo ɛn rɛc mi ca jɛ liac and then ca jɛ kär. But yik ti kɛ kar ti ŋuan ti di thin gɛn cualɛ kar ni. Okay. Laak. Mi ji̱ ram la lɛk ma la lɛk cualɛ laak. Okay. Canɛ wä gua̱a̱th mɛni kä a nhial gua̱a̱th ni. Let me just give you another example here. Kä mɛ nhial. Okay. Nɛmɛ ce̱tkɛ kua̱r. Okay. Kua̱r ti gua̱a̱th mɛni. Nɛmɛni ɣä, kar, laak, dee kɔn ni nyɔk gua̱r. No, this one bɛ nyɔk lɛ tha̱a̱ŋ der ɣä. Nɛmɛ pua̱r, ala pua̱r ti nhial, okay. Kar, laak, okay, bar. Bar. Mi bɛr na, cɔali bar. Okay. Wee wee. Tɔ̱tɔ̱ dee kɛn luäk gua̱a̱th dan ɛn go̱o̱ri jɛn ɔ dee thok nath dee ri ŋa̱c thi̱n. Ti̱ti̱ kɛ go̱o̱r nɔ bi kɛp ti kɛ rɔɔdu like this, okay? Nɛmɛ ɣä, kal, cuɔl cɛ wä kal. Kar, gat wi̱c moc cä kɛ kar. Kuar, puar, ɛnɔnɔ wee wee. Nɛmɛ ɣä, kar, lak, bar. Kar ti kɛ kar, rɛc, rɛc, rɛc jɛn kɛ kar ɔ. Lak kɛ tin kɛ tin kɔn la mi ci niɛn kɛ word and then duɔr bi wä car ki bä bɛ rɛy ŋi̱thädu. Nɛmɛ bar mi bɛr na kɛ mec kiɛ kɛ piɛ wi̱ni. So tɔ̱tɔ̱ la go̱r ni wä bi raan bä kä ŋa̱c. Right now canɛ pek in nhiam canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ci kɔn kɛ thuk kɛn tɔ̱tɔ̱. Nɛmɛ a, nɛmɛ ɣä, nɛmɛ ɣä. Mi ca moc kɛ a dɔ̱diɛn gua̱th ba cɔl i̱ a. Mi ca moc kɛ ɣä dɔ̱diɛn gua̱th ba cɔl i̱ ɣä. Mi ca moc kɛ ɣä gua̱th ba cɔl i̱ ɣä. So mi ɛ kɛl ɛ a, ɣä, ɣä, a, ɣä, ɣä, inɔnɔ. So nɔmɔ derɛ ji̱ luäk. Mɛn dɔ̱diɛn banɛ wä thi̱n, banɛ ruac kɛ mɛn dɔ̱diɛn mɛnɛ. Banɛ ruac kɛ ɛ. Go̱rɛ nɔ ji̱n bi lesson mɛ bi jɛ guɔ̱r kɔ very important. Ɛnɔ, a very important lesson. Okay. Go̱rɛ jɛn ɔ dee rɔɔd moc kɛ gua̱a̱th mɛ dee rɔ nyuuthin kɔ bi thoŋ Nuɛri bi ɛ ŋa̱c. Ti kɔn kɛ nɛmɛ. Okay. Ɛ. Nɛmɛ cɔali ɛ. Mi ca gɔr nɛnɛ ba cɔali ɛ. Okay. Ŋäcni dɛɛkdɛ. Okay. Kä thoŋ na. Nɛmɛ ce̱tkɛ kɛl. Rɛw. Okay. Pɛl. Sorry. Pɛl. Dɛŋ. Dee kɔn rɔ kɔkiɛn a ti dee kɔn kɛ gua̱r thi̱n. Nɛmɔ ɛŋu ɛ ɛ. Cɔali ɛ. Kɛl, rɛw, pɛl, dɛŋ. So ti ti ko kɛ ala jɔwdɛ cɛk bi ŋa̱cni kɛ jɔwdɛ ni wä dee naŋ di. Okay. A ti kɔn kɛ ɛ. Okay. Pɛɛr. A riɛt diɛn dee nyɔk mi gua̱r mɔ kɛ ɛ. Pɛɛr. Okay. Kɛɛl. Okay. Kä rɛw, rɛw, banɛ mɛ rɛw. Rɛw, kä rɛw, dee kɔn lar mi dɔ̱ŋ cɛ rɔ yuɔr kä rɛw, ba cɔl i̱ kä rɛw, kiɛ rɛw, kiɛ kä rɛw. Okay, let remove it. Kä rɛw. Cɛ rɔ yuɔr kä rɛw. Dee kɔn ti kɛ ti kɔ̱kiɛn dee kɔn kɛ gua̱a̱th thi̱n. Kä ɛ nɔnɔ. So banɛ min cuɔ̱ŋ gua̱a̱th mɛni, or let's say it, nɛmɛ. Okay. Kɛnɛ. Ti kɔn kɛ kɛ. So ŋäcni nɔ ti̱ti̱ bikɛ wɛnɛ diɛn. Mi ruac kɔn kɛ ɛ. Ko listen dan kiɛ ŋi̱i̱c dan. Duɔ̱ɔ̱p dan dee raan dee rɔɔdɛ pal piny kɛ jɛ. Nɛmɛ cɔalɛ ɛ. Ɛ, kɛl, rɛw, pɛl, dɛŋ, nɛmɛ, kɛnɛ, ɛ wee wee. Dee ka riet in kɔn tin dee ri ɛ, dee ri lath dɛr. Ko jɛn ɛ vowel kɛ, vowel la lath kɛ ni kɛ dɛr. La ka lath kɛ dɛr, la dɛr rit kɛ. Okay? La lath kɛ dɛr rit kɛ. Nɛmɛ ɛ, ɛ. Mi nhiam ɛ, ɛ. Nɛmɛ ɛ. Ɛ ce̱tkɛ pɛɛr, pɛɛr, okay, ɛ ley, cɔali pɛɛr, cɛn kɛɛl, kɛ rɛw, kɛ, okay. Tɔ̱tɔ̱ deri kɛ ji̱k nɔnɔ. So mi gɔ̱r i̱ riet bi ŋa̱c nɔ nɛmɛ jɔwdɛ wëë kɛ wä nhiam kiɛ cuŋä. So bi thok nath mɔ bɛ thia̱k kɛ ji̱ lo̱ŋ mi ci ŋa̱c nɔ nɛmɛ dee jɛ kuɛn inɛnɛ. Mi ŋi̱c jɛ ɛ, ɛ mi dee kuɛn, ala kɛ jɔm cɛk cɛk, ɛ mɛn ɛmɔ deri kuɛn nɔ ɛ. Mi nhiam ɛ ɛ, nɛmɛ ɛ ɛ. So ti ti a dee kɛn luäk. A banɛ wä kä o. Banɛ wä kɛ ɛ. Ɔ ti kɔn kɛ ɛ. Ɛ, ala mɛn bi kɔr ɛ kä gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ mi cual kɛ mɛ ɛ. Ala nɛmɛni. Nɛmɛ, mɛ nhiam, nɛmɛ cualɛ ɛ. Nɛmɛ cualɛ ɛ. Kɛ dɛɛk, ti kɛn kɛ dɛɛk ɛ tɛ. Okay? Bi dɛɛk diɛn bi jɛ ŋa̱c. Nɛmɛ cualɛ ɛ, nɛmɛ cualɛ ɛ. Okay? Canɛ duɔr gɔr. Nɛmɛ kɛw. Okay? Kɛw. Nɛmɛ ce̱tkɛ kɛɛl. Kɛɛl, okay? Go̱o̱rɛ jɛn ɔ bi ŋa̱c ɛn jɔw nɔmɔ kä naŋ kɛ jɛ di. Naŋ kɛ jɛ di. Kɛɛl, kɛɛl. So bi rɔɔd ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ dee naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn. Can wä kä mi dɔ̱diɛn. Ɛ, kɛnɛ nɛmɛ kɛɛl, nɛmɛ kɛɛl. Okay. Dee kɔn kä mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee kɔn a gɔ̱r kä kɛn banɛ ti̱ti̱. Dee kɔn ran moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi dɔ̱ŋ dee kɔn a car. You think of it, okay? Cari kɛ riet kɔ̱kiɛn dee gɔ̱r nɛmɛni ti ŋuan ti ɛ ti thi̱n. Nɛmɛ cɔalɛ ɛ. Nɛmɛ cɔalɛ ɛ. Nɛmɛ nhiam mɛ ɛ, ɛ. Nɛmɛ, sorry, nɛmɛ ɛ. Nɛmɛ ɛ. Nɛmɛ ɛ. Ɛ. Okay? Banɛ wee wä nhiam banɛ car kɛ tin kɔn bi ben. Wä kɔn kä nɛmɛ, nɛmɛ cɔalɛ ɛ. Ɛ jɛ nɛmɛ, ba wi̱dɛ ba tuɔm, ba thar ba kek cɔalɛ ɛ, nɛmɛ. Nɛmɛ, kä rɛw, ba thar kek, nɛnɛ. So, ti kɛn kɛ dɛk, kɛ nɛmɛni. Okay? Nɛmɛ ti kɛ dɛk, kɛnɛ nɛmɛ. Nɛmɛ jɔwdɛ, kɛl. Nɛmɛ jɔwdɛ, di̱i̱dɛ. Ɛ mɛ ce̱tkɛ kɛ. Kɛ, ce̱tkɛ tɛ. Okay? Tɛ. Nɛmɛ kɛ, tɛ, ɛ wee wee. Tëë ti ŋuan deri gɔ̱r, but ɛ kɛl kä ruaadɛ cɛ rɛ mɛ kan riɛt mɛ kan think about, kan think about it, so mi tëë kɛ riɛt deri gɔ̱r bä. But mɛ ti thi̱n jɛ nɛnɛ. Gɔ̱r nɔ, nɛmɛ, ɛ, kɛ, tɛ, ɛ wee wee. So diaal a ti, mi ci kɛ ŋa̱c, ci kɔn ruac kɛ a, kɛ ä, kɛ ä, ɛ, kɛ ɛ, kɛ ɛ. Banɛ wä kä o, kɛnɛ o, kɛ o. Go̱o̱rɛ nɔ ji̱n bi listen mɛ bi jɛ nyuak, ɛnɔ, kɛnɛ ri kɔ̱kiɛn, 'cause bi kɛn iluäk, ɛnɔ, banɛ wä kä Rebecca Mandɔdiɛn. Nyuakä kɛnɛ ri kɔ̱kiɛn, kɔ bi kɛn kulɛ tekɛ ŋäc kä tin kɔn te la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Wä kɔn kä o. Nɛmɛ cɔalɛ o. Nɛmɛ cɔalɛ o. Okay. Ti kɛn kɛ dɛɛk. Nɛmɛ cɔalɛ o, nɛmɛ cɔalɛ o. Okay. O. Kol. Kol. Koth. Thok. Bom. Col. Ɛ wee wee, okay? Nɔmɔ bi nɛn a tämɛ ɛn ɣöö ŋu. Kol, koth, thok, bom, col, ɛ wee wee. Ti ŋuan ti dee gɔ̱r kɛ jɛn o. Okay? Ku kɛn kä kok, cua kok, nɛmɛ kok, nɛmɛ tom. Okay? Ti ŋuan ti dee gɔ̱r tin gua̱th mɔ. Okay? Mi wä kɔn kä o, nɛmɛ cɔal o. Okay? Bi car kɛ mi naan dee gɔ̱r kɛ o. Mi dee gɔ̱r kɛ o ni da̱ŋ rɛw. Many think about it for a minute. Mi dee gɔ̱r kɛ o, ɛ mɛn diɛn ɛ ba diɛn. Mi dee tekɛ o ni da̱ŋ rɛw. Okay. Go̱r kɔn banɛ jɛ, go̱r banɛ jɛ ŋa̱c. Mi tëëk mi dee gɔ̱r kɛ o ni da̱ŋ rɛw. And then ala jɔɔm bɛ yik jɛny. Okay. Bɛ yik jɛny kiɛ bɛ jɔwdu bɛ wee wä nhiam. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee ri kuɛn jɛ komi kuɛn kɛ riet. La tuɔk ɛn ɣöö bi jɔw ram mɔ mɛn dan ruac bi jɔwdɛ ɛnɔ, kiɛ riet ɛmɔ bi yik tekɛ o, bi yik tekɛ o ni da̱ŋ rɛw. Kɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn kua ŋuan ni kua la ŋa̱c kɛ jɛ. Mi gɔ̱r kɔn nɛmɛ. Can nɛ min gɔ̱r nɛnɛ. Dee gɔ̱r li nɔmɔ. Okay. Dee gɔ̱r li nɔmɔ. Okay. Mi ji̱n go̱r dɛɛk diɛn tämɛ deri jek ni wä nɛnɛ. Nɛmɛ, this one. Nɛmɛ kä ruadɛ, dee jɛ naŋ ritɛ, dee jɛ naŋ kook. Nɛmɛ dee jɛ naŋ thook. Nɛmɛ dee jɛ naŋ toom. Toom. Thook. Kook. So, rɛy rien ti ti ci kɔn kɛ gɔ̱r tini, tha̱a̱ŋdiɛn thilɛ kɛ luɔt, tha̱a̱ŋdiɛn ti kɛ kɛ luɔt. Let's take this. Thok. Thok ɛ ram mi mɔ. Ram mi loc thok. Loc thok. Ram mi loc thok. Kiɛ ram mi loc thok. Yes, dee kɔn naŋ kɛ cak kɛ o kɛl, depending kä jɔwdan. Ram mi loc thok. Mi loc thok ci rɔ däm, tɛmɛ mi ruac kɛ thok dɔ̱diɛn ku lɛ loc dɔ̱diɛn dee cɔl ɔ ji̱n thok. Kɛ kui̱ ɛmɔ thok, ram mi loc thok, raa dɔ̱diɛn ku ba kula liŋ a gɔaa ram mi dɔ̱diɛn ba cɔl i̱ di, ba cɔl i̱ thok ram mi mɔ. Banɛ wä kä o. Ci kɔn thuɔ̱k kä nɛmɛ. Wanɛ kä o. Nɛmɛ cualɛ o. Nɛmɛ cualɛ o. Okay. Ko ca wi̱diɛn dee. Okay. Mɛ nhiam mɔ cualɛ o. Ce̱tkɛ nhök. Nhök. Ce̱tkɛ dhöm. Ce̱tkɛ lök. Okay. A wee wee. O ni da̱ŋ rɛw mɛ. Okay. Ce̱tkɛ töl. Okay. Töl. Then nhök. Ce̱tkɛ dhöm. Ce̱tkɛ lök. Okay. Mɛnɛ jɛ nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ, mɛ dee kɔn nɛn kɛ jɛ mɛn. Nɛmɛni mi guic kɔn mɛ nhiam mɛ, nɛmɛ cualɛ o. O, nɛmɛ nhök, nɛmɛ dhöm, nɛmɛ lök. Okay? Dɛr wee wä nhiam nɔnɔ. Ɛ o, ci o. O jɛ nɛ piny gua̱a̱th mɛni kɛ thok naath. Nɛmɛ cualɛ o. Nɛmɛ ce̱tkɛ ŋu gua̱a̱th mɛ töl. Nɛmɛ ɛ la. Okay, la. Nɔmɔni ce̱tkɛ töl, töl, nhök, dhöm, lök. Kä thok naath nɛmɛ cualɛ o, nɛmɛ cualɛ o. Jɔw kɛl kä ruarɛ bi jɔw rɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö dee naŋ di. Okay? A go̱r jɛ ɛn ɣöö bi ŋa̱c. O, töl, nhök, dhöm, lök. Ɛ wee wä nhiam nɔnɔ. So bi go̱r ɔ bi rɔɔd wi̱i̱ kɛpi kɛn ɔ jɛn dɛɛkdiɛn. Wanɛ kä mɛ dɔ̱diɛn. Ti kɔm dɔ̱diɛn cual kɛ la nɛmɛ. Nɛmɛ cualɛ ho. Nɛmɛ cualɛ ho. Okay. Okay. Nɛmɛ ɛ ho. Ce̱tkɛ ŋu? Let's say lo̱k. Okay. Dhokɛ. A wee wee. Nɛmɛ ho. Okay, just let put something here. Bum. Okay, bum. Ti kɔn kɛ ko̱r. Ti, let's say, ko̱ri. Okay. Ko̱ri. A ti kɔn ti kɔ kiɛn. A ti dee kɔn kɔ gɔ̱a̱r kɔrɛ. Okay, let's say, kɔ ti dee kɔ kiɛn ca mat dɔ̱ŋ dee hi, dee jɛ mat cɛ mɛ kɛnɛ ho, dee cɔl hi, ce̱tkɛ ciöli. Ciöli. Sometime ɛn ci nɛn gua̱th mɛ ciöli. But mi ɛn ɛmɛ dee cɔl coli. So nɛmɛ ɛ wrong, ci correct. Coli. No, jɛn ɛ ciöli gua̱th mɛnɛ. Bi hi bɛ ti thin, ba hi mat thin. Mi ɛ ŋa̱t kärɛ ba coli, but nɛmɛ ɛ ciöli nam mi cɔl ran. Ko̱ri ɛ wee wee. So ti ti dee kɛn ni jako dee ri thok nath, dee ri jɛ ŋa̱c. Mi la ja go̱r nɔ dɔ̱ŋ deri, kiɛ go̱r practice kɛ thok nɛn ti naath. So deri ji̱ luäk gua̱a̱th danɛ ɛn go̱r jɛn ɔ deri thok naath deri ŋa̱c. Ɛn listen mɛ very important. Banɛ wä kä hä kɛnɛ ɛ kɛ hä. Okay. Banɛ yi kɛ kui̱dɛ. Okay. Gua̱a̱th mɛ, nɛmɛ cualɛ hä, nɛmɛ cualɛ ɛ, nɛmɛ cualɛ hä. Okay, ti kɛn kɛ dɛ. Ɛ mɛ ce̱tkɛ, let's say, key. Okay, nɛmɛ key. Okay, ko mi ca gɔr kɛ rɛw, gɔr ɛ. Nɛmɛ ɛ hä ce̱tkɛ ŋu, ce̱tkɛ cɛt. Cɛt cɛ thok nɛmɛ cɛn one thing. Nɛmɛ ɛ hä key. Okay, pek. Ben. Rep. Wä. Okay. Ɔ nɛmɛ K. So mi go̱o̱r kɔn ni ŋuan dee kɔn gɔ lath ɛc bä. Cause ɛn mi wä kä ɛ ni da̱ŋ rɛw gua̱a̱th ɛmɛ. Okay, ce̱tkɛ ker, dee kɔn gɔ̱r ker. Okay. Dee kɔn lath guɔ la ker tɛ tëë kɛ ni da̱ŋ rɛw. Mi go̱o̱r kɔn ɛ ker a wee wee. Nɛmɛ K. Ce̱tkɛ dee kɔn ce̱tkɛ kuek. Okay. Luek. Kiɛ dee kɔn cɔl luek. So tɔtɔnɛ a deri duɔ̱ɔ̱p dan di kɛ naŋ jɛ deri ŋa̱c. So just remember formula rɛ canɛ use gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ kɛl ba cɔl i̱ ɛ. Mi kɛ rɔ ba cɔl i̱ ɛ. Nɛmɛ mi ɛ kɛl ba cɔl i̱ ɛ. Mi kɛ rɔ ba cɔl i̱ ɛ. Okay. A ce̱tkɛ luek, a ce̱tkɛ kee, ɛ wee wee nɔnɔ. Tɔtɔ dee kɛn luäk gua̱a̱th dan go̱o̱r jɛn wä bi thoŋ naath bi jɛ ŋa̱c thi̱n. So remember those things. Wanɛ kɛ i̱. Okay. Wanɛ kɛ i̱ kɛnɛ i̱. Nɛmɛ cɔal i̱. Nɛmɛ cɔal i̱. Mi kɛ rɛw nɛnɛ ba kɛ cɔl i̱. Okay. So go̱o̱r jɛn i̱. Mi kɛ rɛw ba cɔl i̱. Okay. Tik. Pin. Bil. Okay. Kil. A wee wee. So nɛmɛ dɔ̱ŋ mi go̱o̱r kɔn duɔ̱ɔ̱r ce̱tkɛ kir. Ala kir, cɛ wä kir. Kir. Cɛ wä kir. Ala guɔ̱ɔ̱r dan gɔ̱r jɛn lɛ bä kulɛ tekɛ luɔt, but guɔ̱ɔ̱r dan dɔ̱ŋ kɛn ni sentence, kɛn ni mɛ kiɛ do̱p ri dɛ dhin la lɛt ci thilɛ luɔt dan mɛn. Okay. Kir, cɛ wä kir. Something like that. Gua̱a̱th mɛni, nɛmɛ ɛ i̱, nɛmɛ ɛ i̱, nɛmɛ ɛ i̱, nɛmɛ ni ɛ i̱. So i̱ gua̱a̱th mɛni ce̱tkɛ kil. Kil, ɛ kɛl, dɔ̱ŋ dee cɔl bä kɛl bä ni, 'cause ŋäc kɔnɛ, banɛ mɛ ɛ kil. Okay? Ti kɔn kɛ kith. Kith ŋäc kɔnɛ. Okay? Ti kɔn kɛ piw. Cikɛ piw. Mi ɛ piw bi nɔŋ gua̱a̱th mɛnɛ. Banɛ mɛ piw kɔ ba tharɛ, ba jɛ kɛ, ba cɔl i̱ piw. Okay? Ti kɔn kɛ ki̱i̱r. Mi kɛ rɛw. Ki̱i̱r. Okay? So ti tini, a dee kɛn luäk gua̱a̱th dan go̱o̱r jɛn ɔ bi thoŋ naath bi jɛ ŋa̱c. Ko kä thoŋ Nuɛri la ja go̱o̱r ɔ ba rin diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ba kɛ dhil ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee ran dee rɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Banɛ wä ɛnɔ kä ɔ kɛnɛ ɔ. Ɔ kɛnɛ ɔ. Go̱o̱r ɔ bi kɛ ŋa̱c. Okay. Nɛmɛ ɔ, nɛmɛ ɛ ɔ. Ɔ kɛnɛ ɔ. So mi kɛ rɛw ba cɔl ɔ, nɛmɛ mi kɛ rɛw nɛnɛ ba cɔl ɔ. Okay, tekɛ kɛ different kɛn diaal, tekɛ dɛ based on jɔwdiɛn dan naŋ kɛ kɛ. Okay. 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 Ɔ, kɛ kɔl. Tɔ. Okay. Ɔw. Tɔ̱tɔ̱ dee kɛn naŋ nɔn, dhin dee kɛ ko̱rɛ. Okay. Nɛmɛ ce̱tkɛ rɔm. Ce̱tkɛ ti kɔ̱kiɛn dee kɔn kɛ kɔr. Okay. Nɛmɛ lɔc. Ti ti wee wä dee kɔn kɛ rep mi tiɛm dɔ̱diɛn. Ti dee kɔn gɔ̱a̱r kɛ. So bi cu ŋa̱c inɔnɔ. Nɛmɛ ɔ, nɛmɛ ɔ. Ɔ, bi jɔr bro naŋ ɔ. Nɛmɛ cɔalɛ ɔ. Kɔl, tɔr, ɔ, kɛ lɔc. Ɔ, ɛ rɔm. Ɛ wee wee. Ti kɔn kɛ dee kɔ̱kiɛn gua̱th mɛ ɔ. Nɛmɛ cɔalɛ ɔ. Ce̱tkɛ dee kɔn, let's say the kɔl. Mi kɔl kɛ duɔ̱ɔ̱r, okay? Kɔl. Cia kɔl. Ɔ mɛ. Okay? Dee kɔn gɔ̱r ce̱tkɛ tɔɔr. Tɔɔr. Okay? Ti kɔn mi cɔalɛ kɔc. Kɔc ɛmɛ ni ce̱tkɛ kɛ ɛ juac tin dan la cam kɛ ce̱tkɛ kɛ mar. Kɔc. Okay, ti ŋuan. So dee ti ŋuan dee ŋa̱c thin. So mi ci kɔn ban daŋ, mi ci kɔn ba mɛ canɛ mat kɛnɛ ɔ, dee kɔn nɔŋ bɔw. Okay, bɔw. So dee ti ŋa̱c inɔnɔ. Ti kɔn kɛ tɔɔc. Tɔɔc. Ci nɛ tɔɔc. Okay, di lar nɔnɔ. Ci nɛ tɔɔc, ɛ tɔɔc ɛn mɔ. Ti ti, di rɛ ŋa̱c ti can naŋ ti kɛ ri bani kɛnɛ bani yual. So ba yual kɛ mɛn jɔak gua̱a̱th mɛ, derɛ la mi cual kɛ mɛ wu. Okay. Wu ce̱tkɛ kul, ce̱tkɛ tur, ce̱tkɛ puth, Ti ŋuan. Ba mɛ bia ŋa̱c jɛ nɛ gua̱th mɛ kä wu. Wu ɛ very important, by the way. Wu ɛ vowel kɛ very important. Wu ala wu mɛ. Tëëkɛ luɔt mi di̱i̱t. Nɛmɛ ɔ. Tëëkɛ luɔt mi di̱i̱t. Gua̱a̱th ɛn mat kɛ riet. Tëë than ala jak gɔ̱r nɛnɛ. Okay. Okay. Ala wu kä ruadɛ cuali wu. But mi ci karɛ wu ba coli wu. Ala wu jɛn tëëkɛ luɔt mi di̱i̱t dɔ̱ŋ kä thoŋ nath. Ɛnɔn ɛ jɛ ɛ vowel kɛ mi tekɛ ɛ luɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci guic jɛ. Okay, ɛn wu. A canɛ mi lɛl nɛnɛ. Ala wu la ja mat kɛ banɛ yuali diaal. Ɛnɔ. Cikɛ te dee kɔn wu mɛ di a canɛ min gɔr. Kual. Kual la ŋu lot dɔŋ dee thil luɔt kä ji̱ muc. Okay, canɛ gɔr nɛnɛ. Let's say Gatwec. Gatwec cɛ kual kɛ nyal. Okay. Right now ci kɔn kual canɛ ji̱ tëë gua̱th mɛ. Ɛ wu kɛnɛ ɣa kual. So ci wu kɛnɛ a cɛ tiŋ cɛ tekɛ luɔt. Ala wu mɛ jɛn mat kɛ a. Kä what about canɛ wu kɛnɛ hä? Canɛ min mat nɛ mɛnɛ. Okay. Dee kɔn cu jek kɛ ŋäc kɔn nɔ nɛ mɛ la naŋ kärɛw ɛn hä. Dɔ̱ŋ mi canɛ mat ɛ dɔ̱diɛn. Derɛ kɔn nuŋ mi cual canɛ kalath guɔ kuäär. Okay. So cɛ kɔn nuŋ kuäär ɛ tämɛ. Mi canɛ wu kɛnɛ ɣä canɛ jɛ mat wu mɛ di ɣä. Okay. Dɔ̱ŋ dee kɔn cu gɔr kuar. Now ci kɔn useful of wu canɛ jɛ nɛn. Wu kɛnɛ o bä dee kɔn gɔr. Okay. Kiɛ wu kɛnɛ ho, kiɛ wu kɛnɛ ɔ, kiɛ ni wu mi tuɔɔk canɛ mi lel nɛnɛ. Wu mɛ di ɔ. Canɛ mi lat ka kɛnɛ kuɔth. Okay. Canɛ mi di nyɔk lel. Wu mɛ di hɔ. Ce̱tkɛ ŋu, ce̱tkɛ thuɔk. Thuɔk. So right now ŋäc kɔn ti diaal ti lath kɛ der gua̱a̱th tini ɛn ɣöö ɛ wu kɛ mi mat kɛ duɔth. So wu ɛ kɛl mi mat kɛ banɛ yuali diaal. Kɛl mat kɛ jɛ kɛ banɛ yuali diaal. So mi ci guici jɛ kä ci gɔ̱rä gɔaa ɛn mɛ deri wu deri ŋa̱c ɛn ɣöö very important bak kä banɛ yuali kä tin kɔn lat kɔn kɛ gua̱a̱th mɛnɛ. Can ti diaal kɔn go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɔn ŋa̱c canɛ kɛ cover in term right now. Ti diaal ti cualɛ kɛ rɛy bani yuali, rɛy bani kiɛ bani yuali ti mɔ kɛ very important. Kä thok nɛn ti naath mi go̱o̱ri jɛn ɔ bi thok bi jɛ ŋa̱c. Canɛ kɛ min cuth. Okay. Kɔ tiɛk ti ŋuan lɔŋ ti kui̱c ti kuac kɛ na. Okay. Vowel. Okay, wu. Wu mat jɛ ti ŋuan. Wu mi mɛ di a. Wu mi mɛ di a. Wu mi mɛ di ɛ. Wu mi mɛ di ɛ. Okay. So ti̱ti̱ a ti kɛn kɛɛl ɔ. A wäni kä u mi mɛ di, canɛ naŋ kɛ ɛ. U mi mɛ di ɛ, mi mɛ di ɛ. So I just want you to imagine this, okay? Ko gua̱th mɛ ti mi lot kɔn jɛ. Gua̱th dan go̱r kɔn banɛ gua̱th. Okay. Ko ji̱n mi go̱r jɛn ɔ bi kuën kɛ thok Nuɛri tëëkɛ ti go̱r nɔ bi kɔn ŋa̱c. Mi ken rɔɔd kɔn jak ko den bi duɔr bi ŋa̱c ko ŋuan kɛ. Right now cikɛ banɛ yual dial cɛ gɔr kɛn rɛ banɛ, but go̱r jɛn ɔ go̱r jɛ bi tekɛ understanding gua̱th mɛni. Okay. U kɛnɛ a den bi rɔɔd moc kɛ ba cual kɛ banɛ ti kɔn kɛ banɛ ti cɛk jɔwdiɛn. Banɛ cɛk jɔwdiɛn diɛw jɛ mi ji̱ ram dɔ̱ŋ mi ŋäc thok Nuɛr deri ŋa̱c jɛ ni ɣöö di ti kɔn kɛ ŋu. Okay, wa kɛ ya kɛ ba kɛ pa kɛ ma kɛ na kɛ nha kɛ ŋa kɛ nya kɛ ra kɛ da kɛ za kɛ ta kɛ tha, kɛ la. Okay. Okay. Dha kɛ ta kɛ tha kɛ la. Ti kɔn diaal canɛ ŋa̱c. So a wee wä diɛw jɛ ŋuan kɛ luŋ kɛn ban kɔn na la bani tin cɛk jɔwdiɛn. Okay. Kɛ go̱r kɔn banɛ ta̱a̱ dan lɛt kɛn kɛ jɛ banɛ ŋa̱c. Wa kɛ ya kɛ ba kɛ pa kɛ na kɛ nha kɛ ŋa kɛ nya kɛ ra kɛ da kɛ dha kɛ ta kɛ tha kɛ la. Okay. Ti kɔn kɛ ya, ya kɛ ga. Okay. Kɛ ci kɔn dhar lath already. Okay. The rest banɛ kɛ kujɛk. So, but nɛmɛ nyuɔth yodi ban ti cɛk jɔwdiɛn tɔtɔni. Ɛ kɛn banɛ kula kan. Okay. Banɛ kula kan, banɛ kɛ kula lath gua̱a̱th mɛn bi kɔn kɛl kula kɛn gua̱a̱th mɛn ban yi kula kan. Canɛ ka, canɛ yɛ mɛn kan, canɛ lath gua̱a̱th. Bi kɔn a mat wu. Bi kɔn a mat a. And then bi kɔn a mat kɛl thɔŋ mi. Canɛ ka dot, canɛ ka mi nyɔk kan puɔ̱ny. Ba cɔl ɛ kuak. Kuak. Ci kɔn ka wu kɛ lɛ wu mi mɛdi a, ci inɔŋ kuak a tɛm. So wu a very important vowel kɛl kä thok na. Mi ji̱n kueni bi ji̱ kɛ nɔ jɛn tëë ni dɛɛr kä ti diaal. Okay? A can na mi lɛl nyɔk mi kɛn kɔn kɔn. Wu mi mɛdi ɔ. Derɛ ji̱ nɔŋu, derɛ ji̱ nɔŋ, let's say, is equal to kuɔth. Okay? Kiɛ dee kɔn puɔth bä dee kɔn gɔ̱a̱r bä mi go̱r kɔn. Mi puɔth puɔth. Mi puɔth. Okay? Mi puɔth. Kä thok Nuɛri. Okay? Nɔmɔ dɔ̱ŋ derɛ kɔn jakä bi kɔn ŋa̱c. Canɛ mɛn wä kä u mi mɛdi a ni da̱ŋ rɛw. Okay? Kuak. Ti kɛ kuak ti ŋuan, but ɛ kuak nhiam. Kuar, kiɛ kuar, kiɛ puar, kiɛ ti kɔkiɛn muar, cikɛ muar, kiɛ cikɛ ŋuan. Lɔt thing ti dɔ̱ŋ di gɔ̱a̱r gua̱a̱th mɛ ti dɔ̱ŋ di thok Nuɛr di ŋa̱c kɛ jɛ. So ti u kɛnɛ ɣä canɛ kuäär canɛ lath. Ɛn u kɛnɛ ɣä canɛ luäär. Yiër cɛ luäär. Okay. Yiër cɛ luäär. So dee kɔn nɔŋ nɔmɔ. U kɛnɛ ɛ ce̱tkɛ kuɛth. Cɛ kuɛth ɛlɔ̱ŋ. Okay. Nɔmɔ dee riɛŋ ŋa̱c. And then u kɛnɛ ɛ ni da̱ŋ rɛw. Let's say, nɛmɛ u kɛnɛ ɛ canɛ lɛli. Canɛ rɔ dan mɔn moc kɛ duɔr guɔ. Canɛ just any duɔr, any random. Kuɛth kiɛ kuɛɛr. Okay, a cäŋ thilɛ duɔr mi dɔ̱ŋ dee riet dee naŋ, but nɛmɛ ɛ math ni wä bi dhil ŋa̱c ni wä A plus A, A, A. So dee mɔn dee diɛn. Canɛ mi lɛli U plus A. Okay, dɔ̱ŋ dee kɔ naŋ kueth. Okay. Nyuɔth ni yodi ha, kä thok Nuɛri, la wu mɛ, la mat kɛn jɛ kɛnɛ banɛ yuali ti ŋuan. La ti dial kɔn la gɔ̱a̱r yɛn ji̱n kuɛn ni bok, bi ŋa̱c ni wä dee jɛ kuɛn ni di. So mi ŋäc ji̱ ŋu, mi ŋäc ji̱ wu. So remember wu, a luäk kɔn kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, mi ci kɔn wä ruac kɔn kɛ thok Naath. Bi wu, ji̱ luäk kɛ ti dial kɔn ɛlɔ̱ŋ dee ŋa̱c. So ma di ni ciaŋ go̱o̱r jɛn ɔ bi ŋa̱c. Ji̱n mi kɛn ni banɛ thok Naath kɛn kɛ ŋa̱c, go̱o̱r jɛ wër kɛ channel kɔ bi ti kɔkiɛn bi kɔ ŋa̱c, ɛnɔnɔ, la nyiŋ thok Nuɛri. Canɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ, mi dɔ̱ŋ dee kɔn thiec. Tëëkɛ guäth ti ŋuan ti la an la ka gua̱r kɛ jɛ. Ti kɔn kɛ a, ba, ca, da, e. Ti kɔn kɛ a, e, i, o, u. Wa, ya, ba, pa, ma, na, na, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, a, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, o. Okay, nɔmɔ kɛ. A, ba, ca, da, e, ka, la, sa, nya, na, ma, na, ta, ra, ha, u, wa, pa, o, ja, ya, ga, i, o, ha, ɛ, ɔ, ŋa, za. Okay. Mi ji̱n dääk kɛ tɔ̱tɔ̱, diri kɛ da̱a̱k, of course, diri kɛ da̱a̱k. Ko ti kɛn kɛ dääk. Dääk jɛn jɛnɛ. Ti̱ti̱ yuɔth kɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan. Okay. Nɛmɛ South Sudan. Nɛmɛ yuɔth kɛ kɛ rɛy wec kä Ethiopia. Especially kä Gambela. Okay. Gambela. Kiɛ Gambel. Dee kɔn cɔl i̱ Gambel. Okay, fine. Gambel. Gambel. Okay. Now, dääk diɛn ŋu lut ɛmɔ. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci wä ruac ji̱, a go̱o̱ri jɛn ɣöö bi thoŋ na bi ŋa̱c. And then you have to follow all the rules. Ti kɛn kɛ rule. Kɛ rule ti tini, ba jɛ jakä bi thoŋ na bi jɛ ŋa̱c. Bi rɔɔdu moc kɛ kɛl mi bi kɛp. Kɛp in nɛmɛ, kɛp in nɛmɔ. It's up to you. A ɣöö ji̱n a bi ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn thil gua̱a̱th mɛ mɛn diɛn, kä mɛn thil gua̱a̱th mɔ mɛn diɛn. Kɛ ɣöö kɛn diaal kɛ thoŋ naath, by the way. Ti dee ca jakä thia̱k ce̱tkɛ ABCD ni nyiŋ thok English, but ti ca jakä thia̱k bä kɛ thoŋ naath kɛ duɔ̱ɔ̱p ram ca gɔ̱r kɛ ji̱. Kɛn diaal mi ci kɔn liŋ kɔnɛ, dɔ̱ŋ mi can ben piny gua̱a̱th mɛ ɛn tämɛ, kä ci kɔn ben piny gua̱a̱th mɛnɛ. Tëë ti bi kɔn a ka̱m raar thi̱n, tin kɔn in thilɛ, la rɛy banɛ. Rɛy banɛ. Tëë ti go̱rɛ bi dhil ka̱m raar gua̱a̱th mɛnɛ. Canɛ jɛ min kɛ gua̱a̱th mɛnɛ kɛ duŋ Ethiopia. A cɛ ben, tëëkɛ bämɛ ti jɔr mɔ kualɛ cɔl rɛy bakä. A, ɛ janɛ, ɛ jathin. So it mean that, ha, jɛn thilɔni, jɛn cɔal kɛ rɛy bakä mɔ. Kɛ banɛ Ethiopia, canɛ wä nyɔk. Ti ɛ tëë thi̱n, ɛ thilɛ jɛ. Ɛ thilɛ jɛ, gua̱th mɛ, thilɛ ɣä, ɛn ca tharɛ kɛ, thilɛ kɛ titin, canɛ nyɔk wä. O, jathin, o, jathin. Ba thilɛ ɣö. Kui̱c mɔ ɣö, rɛy bakä, kä banɛ kɔn tin te, tin banɛ thok na tin kɔn te, tin right now kä Gambela. Banɛ nyɔk wä nyɔk. Ti i te thi̱n, hi. But hi, tëëkɛ mi thil, thilɛ i. I la tuɔm ŋun wi̱dɛ. So kui̱c mɔ i, rɛy bakä gua̱th mɛni. Banɛ nyɔk wä nyɔk again. Ɛ, thilɛ ɛ, kä thilɛ ɛ. So banɛ wä gɔr, banɛ ɛ, ɛn ca wi̱dɛ tuɔm, banɛ ɛ gɔri, kä banɛ ɛ, banɛ jɛ nyɔk kɛ mi lät kɔn rɛy. Mɛ dɔ̱diɛn ɛŋu? O tëë thi̱n, but ɣö thilɛ jɛ. Yes. Nɛmɛ, a, kɛ ɛ, kɛ ɣä, kɛ ɣö, kɛ i, kɛ ɛ, kɛ ɣä, kɛ ɣö. Ɛ kɛn ni cɔal kɛ di rɛy banɛ. Okay? Cɔal kɛ rɛy banɛ. So bi kuɛn kɛl, rɛw, diɔk, ŋuan, dhieec, bäkɛl, bärɔw, bädäk. Rɛy banɛ kɛ di kɛ bädäk, kɛ bädäk gua̱a̱th mɛnɛ. Rule Ethiopia, rɛy banɛ kɛ bädäk. So diɛw jɛ nɔ dɔ̱ŋ deri rɔɔd kap duɔ̱ɔ̱r nɔnɔ. Mu kɔn gua̱a̱th ŋäc yɛ gua̱a̱th nɔ nɛmɛ very important. Okay, cu pɛr this one. Okay. Guɔmɛ ca tharɛ kɛ. Okay. Nɛmɛ rule Ethiopia. Can mɛn wä, rɛy wec kä South Sudan gua̱a̱th mɛ. Gua̱a̱th mɛni, ti kɔn kɛ a. Banɛ ji̱k nɔ ɣä jathin bɔni kä rule South Sudan. So, mɛn thilɛ ŋu ɛ ɣä. Banɛ gua̱r piny ni wä ɣä, rɛy bakä mi thil mi ba ma rɛy banɛ tɔtɔ. Can mɛn wä kɛ ɛ, ɛ jathin. Ɛ jathin, so thilɛ ni ŋu, thilɛ ni ɣä. Ɛ mɛ thilɛ jɛ, kä thilɛ ɣä mɛn. And then canɛ wä kä i, i jathin. A, ɛ, i, o, u. So thilɛ ŋu, thilɛ i̱. Gua̱th mɛ. Bi kɔn i̱ gua̱r piny. Can mɛn wä kä o, o jathin, kä o jathin, but ɣö thilɛ jɛ. Ban wä ban yɛ gua̱r piny inɔnɔ. Can nyɔk wä, kä ban tin kɔ̱kiɛn, tin kɔn thil ɛ jathin, but ɛ thilɛ jɛ. Kä thilɛ ɣä bäni gua̱th mɛnɛ. Okay? A nyɔk, mi kɔn kä ɔ. Kɔn ji̱ kɔn ɣä thilɛ jɛ. Ɔ. Mi kɔn kä o, thil ni ɣä kä ruadɛ. Okay. Kɛl, rɛw, diɔk, ŋuan, dhieec, bäkɛl, bärɔw, bädäk, bäŋuan. Ban kɛ ji̱ kɔn bani, kɛ di kɔn cɔl nɔ rɛy. Rɛy bani, kɛ di, kɛ bäŋuan, kɛl, rɛw, diɔk, ŋuan, dhieec, bäkɛl, bärɔw, bädäk, bäŋuan, kɛ bäŋuan. Okay? Mi tëë mi ca ba̱ny jɔɔr kanɛ kɔn ŋa̱c, so kɛ bäŋuan. Kɛ Kɛ bäŋuan kɛ tɔ̱tɔ̱ni. Kui̱c ɛmi ɛ kui̱c South Sudan, kui̱c ɛmɛ ɛ kui̱c Ethiopia. Na bia däkdiɛn bia cu ŋa̱c. Ti ti kɛ bäŋuan, ti tini kɛ bädäk kui̱c ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛni. Kɛn diaal kɛn ɛ kɛl ɔ thilɛ bä mi ca rep thi̱n kä ban diaal kɔn ruac kɔn kɛ kui̱diɛn gua̱a̱th mɛni. So ɛ jɛn ɛn daan ɛn go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak kɛ kɔn kɛɛl. Ɛn ɣöö bi thok Nuɛr bi ŋa̱cä go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n bi ri diaal kɔn tin nyuɔn kɛ ji̱ bikɛ gat piny, especially right now mi ji̱ ram mɔ tekɛ channel ɛmɛ, ɛmɛn go̱o̱r ɛn lɔŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ni duɔ̱ɔ̱r mi ni ɛ gɔ̱a̱r piny mi te mi guic ɛn ɣöö listen mi dee cover. Kiɛ mi ciɛ jɛn go̱o̱r ɛn ɣöö then bi listen bikɛ gɔ̱a̱r kä thok nath gua̱a̱th ɛmɛnɛ, gua̱a̱th mi la gal la ka ŋi̱i̱c kɛ thi̱n. Ɛn ban nyɛ wä ji̱ kä mi dɔ̱diɛn cua jɛ pur jɛn ɣöö yɛn bia channel bia support kiɛ bia subscribe. Ɛn bia tekɛ mal ban nyɛ wä ji̱ kä lɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛn can tekɛ time nyɔk again. Ɛn bye bye. Ɛnɔnɔ tɔ̱tɔ̱ kɛn nyiŋ thok nath.